Orthu a bhí an t-áthas nuair a chonaic siad an tseanáit arís. Ní raibh athrú ar thada, ach amháin ar an mbuachaill beag. Bhí seisean níos ciúine agus níos míne ná mar a bhíodh. Ba mhinicí ina shuí é ná ag rith leis féin ar fud na ngarrantaí mar ba ghnách leis roimhe seo. Níor cluineadh ag gáirí ná ag góilín é chomh minic is a cluintí. Má thug na fáinleoga an méid seo fá ndeara, agus ní abróinn nár thug, is cinnte go raibh brón orthu faoi. Lig sé a cheann siar ar ghualainn a mháthar agus chuir sé osna as. Bhí Eoinín imithe i bhfochair na bhfáinleog. Chuala na fáinleoga í agus iad ag dul thar bhráid. Níl fhios agam ar chuala Eoinín í, mar bhí sé na mílte i gcéin, sa tír ina mbíonn sé ina shamhradh i gcónaí. Is mó naomh sna flaithis inniu nár chreid i nDia tráth dá shaol. Nach iontach an grá atá ag Seán Mac Aodhais Ag taisteal uaidh. Buachaill beag donn go raibh cóta bán air. Ar thug tú faoi ndeara, a athair, mar a bheadh scáile solais thart timpeall a chinn? A Íosagáin!